Ассалому алейкум, барчаге. Мен бүгін 2023 жыл. 22 март. Құдай қаласа Макка Мадинаға жетіп келдік ағайындар. Құдай мүсірлерді жүру әмімізге несіп етсін. Әмімізге несіп етсін Құдай мүсірлерді жүру. Сөйлерді Құдай қаласа бір үш күн болып, аманшылық болса. Үш күннен кейін Құдай қаласа енді Мекке жаққа қарап барамыз аманшылық болса. Күн ыссы, кемінде бір 35 градус бар ұқсайды. Әмі елден бар екен деп жүр. Қазағы мешіттің іштеріне барып көрсетіп әрекет боламын.
Thank you.